السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم الكرام. هذه الحلقة إن شاء الله نلتقي وإياكم في سلسلة جديدة مع برنامج الجولد ويف. الآن نفتح برنامج الجولد ويف على أن نعمل هذا اليوم إن شاء الله عمل سيفيدنا كثيرا جدا. طبعا سنعمل على قائمة فايل طبعا، ومعطى الآخر يعني هناك كما قلت هناك save a, save all, save selection سنتطرق إليها إن شاء الله. batch processing هذه إن شاء الله هي التي سنقوم بالعمل عليها في هذا اليوم إن شاء الله. حتى لا أنسى بعد إذنكم وفضلا منكم أدعوكم بالاشتراك في القناة وضغط زر الإعجاب إذا أعجبكم الفيديو، أو عدم الإعجاب إذا لم يعجبكم الفيديو. إذن نبدأ على بركة الله إن شاء الله. نفتح قائمة الملفات أو قائمة فايل، ثم ننزل إلى نضغط على batch processing. إذن يتوفر هذه العلبة، العلبة الحوار أو هذا الدايلوج يتوفر على مجموعة من التاب أو مجموعة من التبويبات. إذن سنذهب بالطاب إلى source إلى بسهم أيمن للتنقل إلى تبويب الأموالي، ثم إلى convert، وأيضا توجد بها destination information. نترك كل هذه التبويبات حتى نعود إليها لاحقا إن شاء الله. سنعود إلى معظمها. convert نضغط tab. Convert page de propriété. Convert field to this format. Case à cocher non coché Alt plus C. Convert field to this format. Case à cocher non coché Alt plus C. نترك هذا الخيار على حاله حتى نعود إليه. Recette groupage. Liste déroulante réglée. ونبحث عن Édition. Minimize while. Cancel bouton. L bouton. Onglet. Convert onglet sélectionné Alt plus. Convert onglet sélectionné Alt. إذن نقوم بالتعليم عن هذا الخيار الذي قلت سابقا سنتجاوزه، ولكن نعلم عليه الآن حتى نذهب إلى السورس لنختار الملف الذي نود يعني أو الملفات الذي نود تحميلها، أو يمكننا أن نذهب إلى source طبعا onglet source تبويب source. نذهب بالطاب source page de propriété freelance folder bouton radio freelance list add file bouton alt نختار هنا add file add édition add file affichage 1 non select 1 0 نذهب إلى ordinateur مثلا disque local C affichage des dossiers Airflow programme date programme affichage des Windows 17 Windows Defender Windows Live عفوا Windows 0 ندخل إلى Windows ثم ميديا ثم نختار Afternoon ثم نضغط كنترول A لنقوم بتحديد جميع الملفات الموجودة في هذا الدوسي. للإشارة بإمكاننا تحديد عدة أنواع من الملفات كالويف MP3 OGG إلى غيرها من الملفات وتحويلها إلى صيغة واحدة ووضع عليها طبعا هذا النوع من السيف، فهو يعني رائع جدا بحيث أنه يمكنك أن تضع على نفس الملفات حتى 100 ملف أو أكثر، تضع عليها نفس الإفكت
نفس يعني أن تقوم يعني بالصوت إلى غير ذلك، فأنا أستعمل تحديث قديم لبرنامج الجولدويف، تقريبا قديم شيئا ما، لأني قمت بتغييره عندما يعني كنت في عطلة شهر رمضان. غيرت التحديث و يعني لم أجد مجموعة من الأمور، فالمهم أهم هذه الأشياء فهي موجودة. فالمهم نقوم بالضغط على تاب ثم تاب إلى أوفغير، نضغط أوكي. هنا add folder إضافة يعني ملف، بإمكانك أن تضيف ملف أو يعني ملفات أخرى. remove all يعني حذف حذف Preset groupage, liste déroulante réduit, édition, sélectionné. Add preset. Add preset. Remove preset. Remove preset. Minimize while processing, case à cocher non coché. Minimize. Minimize while processing. يعني هذه قد يبدأ البرنامج في العمل ويكون على المينيميز، يعني أسفل يعني سطح المكتب، يعني لا باغ ديتا في الأسفل يعني. Button bouton Alt plus B. begin. Cancel button. يعني begin يجب، إذا ضغطنا على begin سيبدأ في العمل، ولكن لم نقم باختيار الفورما أو الملف الذي سنحول إليه الملفات. طبعا سنذهب إلى convert onglet focalisé sélectionné Alt plus les 3 sur 10. Convert page de propriété. Convert fil to this format. Case à cocher non coché Alt plus C. نقوم يعني إذا أردنا طبعا أن نحول هذه الملفات، مثلا هي ويف وأردنا تحويلها إلى ملفات MP3 أو يعني تغيير النسق الملف أو فورما الملف، نضغط على هذا يعني هذا نعلم عن هذا الإجراء. Convert fil to this format. Case à cocher focalisé non coché Alt plus C. Batch processing. ثم onglet convert page de propriété. Convert fil to this format. Case à cocher coché Alt. طبعا Save type liste déroulante WAV. Astérisque point WAV. Save type liste déroulante WAV. astérisque point WAV. هنا يعني افتراضيا يقدم لك يعني نسق الويف. MPEG audio astérisque point MP3. اختار الام بي 3 ثم attribute اختار liste déroulante layer 3 44100 HZ 192 KB. اختار مثلا layer 3 44100 HZ 112 kbps mono. layer 3 44100 HZ 64. layer 3 44100 HZ 64. layer 3 44100 HZ 56 kbps ستيريو. اختار 44100 كاش. layer 3 44100 HZ 56 kbps. عفوا كاش زاد. layer 3 44100 HZ 56 kbps ستيريو. اش زاد هنا يعني ناخذ هاد العمليه هذه ثم اضغط على preset add remove preset add preset remove cancel L bouton onglet ثم انتقل الى تبويب اخر. اعود الى volet convert fil convert source. اعود الى السورس. source page de propriété filan fold هنا filan fold list. يعني هنا بعد ضغطي على طاب أجد هنا C القائمة ديال الملفات التي قمت بإضافتها يعني للعمل عليها. أضغط على أبليكاسيون مثلا هنا إذن أضغط إيشاب ثم أضغط مرة أخرى طاب add file يعني add file كما عملنا يعني قبل. طبعا أنا عدت إلى هذا التبويب لأتحدث عن add folder. أضغط add folder هنا. هنا إن كنت تملك مسار يعني الملف
أو عنوانه عفوا لا بأس أن تكتبه أو تضغط على تاب. Brosse. هنا بغوص أو بريسيت Rechercher un. أو يعني غوشيرشي. OK le bouton. Annuler le bouton. نضغط تاب ثم نبحث عن Select a folder. Ma musique. مثلا إذا أردنا Mes أن documents. Ma نختار musique. من Développe. Niveau. ميوزيك أو iTunes. Sombre 2 sur iTunes. Développe. Niveau. iTunes. iTunes. Niveau. المهم Niveau. Créer un. OK le bouton. créer un nouveau dossier. Annuler le bouton. Select a folder. Créer un nouveau dossier. Bouton. نضغط Add échappe. folder. Add. Type fil. Include. Type filter. Liste déroulante réduit. Édition. Édition. OK bouton. أوكي. Cancel bouton. L bouton. Édition. Brosse. Type filter. Liste نضغط déroulante. échappe لنعود إلى التبويب Add الرئيسي. folder. Remove bouton. Alt Remove. plus. Remove all bouton. Alt remove plus. all يعني حذف أو Preset groupe. Add. Remove. Minimize. Bouton. Boot. Cancel bouton. Eugène. L bouton. Onglet. Source onglet. Process onglet. Sélection. Convert onglet. Sélectionné. Alt. إذا plus. convert Convert. Pas. Save. Attribut. Liste تحدثنا déroulante. Layer. 3. عنها 44 000. قبل قليل. إذا قبل مغادرة التبويب الكونفيرت بعدما اخترنا طبعا Attribut. الاتريبيوت والفورمات نضغط تاب هنا. 3, 44. Layer. Preserve manual stereo attribute of original file, if possible. Case à cocher non coché. هنا يقول هل يعني تريد أن يعني أن أجعل الملفات جميعها ستيريو. Coché. كوشي. Preset groupage. Liste déroulante réduit. Édition. Sélectionné. Vide. Vide. Onglet. Convert. Convert. Add. Remove. Minima. Bouton. Bouton Alt plus B. Add. Onglet. Convert. Pas. Coché. Savatype. Liste déroulante WAV. Liste déroulante précédente. Preserve. Onglet. Convert. Preset groupage. Onglet. Convert. Preserve manual stereo attribute of original file, if possible. Case à cocher focalisé non coché. Coché. Preset groupage. Liste déroulante réduit. Édition. Sélectionné. المهم أنا أفضل Onglet. حقا Non coché. أن أتركها على حالها يعني الملفات تبقى كما هي سواء إذا كانت ستيريو يعني تحفظ ستيريو أو إذا كانت مونو تحفظ مونو. ننتقل الآن إلى التبويب الموالي وهو Process onglet sélectionné Alt Process. plus 2 ثم أضغط تاب. Process page de propriété. Liste. قائمة يعني الليست فارغة يعني لا ليست فارغة جدا. سأضع عليها يعني الإفكت. مثلا أود أن أنزل من مستوى الصوت أو أن يعني أعلي أو أن أضيف مثلا تردد الصوت أو ما يصطلح عليه بالإيكو إلى غير ذلك. إذا أضغط مثلا Add Effect. Add Effect. Arborescence. Goldwave astérisque réduit 1 sur 344. يعني يمكننا تغيير جميع هذه الملفات ووضع عليها مثلا إفكت واحد. مثلا إذا عليت الصوت أو يعني قمت بأن يعني أضيف على الصوت مثلا أن أعليه فسيتم تعلية الصوت على جميع الملفات. Développer. إذن قلنا الآن نفتح المؤثرات أو الإفكتات. Développer. نجد فيها مجموعة من الإفكتات. Autogain réduit 2 sur auto sensor réduit Doppler dynamique réduit 37 sur Echo réduit 53 sur 340. طبعا سنتطرق إلى هذه الإفكتات إن شاء الله في الدروس القادمة بحول الله. ندخل إلى الإيكو. Compute de faux 5 IV robotique reverb 50 robotique feed stereo reverb soit tunnel reverb 5 1 short stereo echoes 60 computer stereo echoes 64 sur 340. ثم نضغط تاب. Add bouton focalisé. ثم نجد enfoncé. نضغط espace ثم نضغط shift تاب. Arborescence stereo L bouton add bouton close bouton close L bouton arborescence stereo echoes 64 sur 300 add bouton
Close bouton. نعم. ثم أضغط Close bouton focalisé. Close. En fond. Batch ثم setting. أضغط Shift Tab. Liste. Écho inférieur. Gold. Doigt astérisque supérieur. Setting. Stir. إذا ها هو الإفكت ديالنا الذي قمنا بإضافته، هو ستيريو. Écho inférieur. Gold. Echo. Doigt astérisque supérieur. Setting. لماذا يقول جولد ويف؟ Écho inférieur. Gold. Doigt. يقول جولد ويف لأننا قد نستعمل بعض الإفكتات الخارجة من برنامج الجولد ويف، كمثلا الإفكتات الخاصة بالساوند فورج وغيرها من الإفكتات الموجودة على الإنترنت أيضا. مهم، فمجموعة من الإفكتات موجودة قد تعمل أيضا مع برنامج الجولد ويف. إذن Add effect. Add effect. Action. Bouton. Action. Action. Bouton. Add edit. Add Bouton. edit. Remove bouton. ريموف هي حذف او يعني ريموف مثلا اللي في لا ليست بحال الافكت. طبعا هذه المساله او هذه العمليه جميعها فاننا نعملها على عده ملفات التي قمنا باضافتها سابقا. Removal bouton. Remove all. Preset groupage. Liste déroulante réduite. Édition. Sélectionné. Add preset. Add preset. Remove preset. Remove preset. Minimize while process. بجنب bouton Alt. Begin. هاد begin إذا ضغطت عليها سيبتدئ، ولكن ما زال لدينا يعني لم نحدد بعض مكان الذي سنضع به ملفات جديدة. Cancel. L. Boot. Onglet. Process. Process onglet focalisé. Sélectionné. process. Alt. Plus 2 sur 10. أنتقل بالسهم اليمين إلى Sélectionné. Alt. Plus destination. Onglet. Destination. Alt. Plus D 4 sur 10. نعم. Destination page de propriété. Store all files original folder bouton radio coché. هذا الاختيار يقول بأنه سيخزن الملفات في يعني عفوا سيخزن البيانات أو يعني المقاطع الموسيقية التي قمنا باختيارها لفايل، سيخزنها في الملف الرئيسي أو الملف الأصلي الموجود به يعني الملفات طبعا. ثم أنزل بالأسفل. Store all files this folder bouton radio. Store all files original folder bouton. Store volet. Store all files this folder bouton radio coché. ثم أضغط على طاب. Édition. Sélectionner c'est user abdo musique. هذا يعني الملف الذي ستخزن فيه الآن الملفات، ولكن سأختار أنا مثلا ملف آخر بالضغط على بغوص. Rechercher. Annuler ثم bouton. Select a folder. Arborescence. Niveau 2 ma musique réduit 11 sur 17. Niveau 1 abdo de niveau 0. Niveau 1 bibliothèque. Abdo. Ordine. Réseau. Ordine. Développer. 6 niveau 2. Disque local. D. Disque local D. Développe. Niveau 3 site web à lire. Développer. 8 élèves. Niveau 4 0 réduit 1 sur. Niveau 3 site. Niveau Akamal. Livre. Musique. Nouveau. Musique store 4 sur 8 niveau 4. إذن هذا هو الملف. Annuler bouton. OK bouton. أضغط. Select. Musique. Créer un nouveau dossier bouton. Créer un nouveau dossier. لا. OK bouton. ثم OK. Batch process. Batch. أضغط Shift Tab. Destinat. Browse. Édition. Sélectionner des sites web AI Music Store. إذن اخترنا الآن إلى أين سنضع الملفات الجديدة. إذن أضغط Tab. بغوص يعني هذا الخاصة باختيار مكان تنزيل أو وضع التسجيلات أو الملفات التي قمنا يعني بتحفيظها. هنا يعني هذه خاصة يعني بالملفات طبعا. يعني إذا ربما إذا كانت هناك ملفات داخلية أو شيء من هذا. المهم تضغط طاب. هنا يقول يعني هذه خاصة إذا تركناه يعني في الاختيار الأول، يعني أن يحفظ الملفات في نفس يعني أن يحفظ البيانات في نفس الملف. قلت إذن
يعني إذا وجد إذا قمنا بالتعليم هنا، إذا وجد أي ملف سيقول أو سيطرح نفس السؤال على كل ملف عندما يريد تحفيظه. يعني سيقول بأنه قد وجد ملفا أو يعني ملفا بنفس الاسم، هل تود أن تحفظه يعني مكان الملف الأصلي؟ إذن نتركها على حالها طبعا. Delete original file, notre commande, case à cocher non coché. delete original file، حذف الملف الأصلي. أتركها على حالها يعني دون حذف. Recette groupage, liste déroulante réduit, édition, sélectionné. preset, Add preset, add preset, remove preset, remove, minimize while processing, case à cocher non, minimize while process, bouton Alt. big N. الآن يمكننا الضغط على big N. bouton. begin سيبدأ في العمل. للإشارة فهو يبدأ في العمل. طبعا يبدأ أول حاجة يبدأ بوضع يعني يبدأ بوضع الإفكتات ثم يبدأ في التحويل. إذا نضغط على begin. Cancel bouton, 10%, 100%, 20%, 30%, 40%, 84%, 100%, 55%, 65%, OK bouton focalisé. Batch processing bouton, liste déroulante maximum réduit, maximum 1 sur 3, ouvrir bouton Alt plus bas 2 sur 3, priority, liste, Windows print complete.mp3, complete. Non sélectionné 15 sur 23, Windows balloon.mp3, complete. Non sélectionné 16 sur 23, Windows ardoise insert. إذا نقام بإنهاء العملية. نضغط على OK. processing. bouton focalisé Alt plus B. إذا أنهينا العملية. نضغط الآن Eshap Goldwave ونضغط Open. نفتح الملفات طبعا وننظر هل عمل المطلوب. طبعا سنذهب إلى vocal ordinateur, disque local, C, disque local, affichage site web, affichage musique, affichage Windows Balloon, Windows طبعا نقوم بكنترول A كما تشاهدون Entrée لإضافة الملفات. إذا الملفات تضاف كما تشاهدون. cancel bouton, كثيرة. cancel bouton, cancel bouton, 80, cancel bouton, 18 pour cancel bouton. Goldwave. تلاحظون بأنه قد قام بتحويل الملفات بسرعة فائقة. لماذا؟ أولا لأن الملفات صغيرة جدا، يعني صغيرة إذ كان يعني الملف لا يتجاوز على ما أعتقد دقيقة تقريبا، كل ملف لا يتجاوز دقيقة. ولكن إذا كان ملف يتجاوز 5 دقائق 7 دقائق في الملف وأكثر فسيتأخر يعني في العمل. إذا نجرب كما نلاحظ. ننطلق الآن نضغط F4. إذا لاحظتم الستيريو هنا. Windows print complete.mp3. نضغط مثلا نجرب هذه Windows مثلا هذه Windows وهذه. إذن أتمنى أن تكون هذه الحلقة نالت إعجابكم. لكم ألف تحية والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.